está como más tiesa la otra, la Aquí otra está, está aquí está el mío. Ah, venga. Ay, no. Es que las patas no me puedo pasar. Hola, bienvenidos a Yo Soy Beca. Hoy nos encontramos en la Ciudad de México, en el mercado de San Juan. Hoy nos tocó degustación de bichos, así que acompáñenme. Explícalos, ¿qué es lo que tienes aquí? Pues aquí tenemos el chawi, la hormiga chicatana, lo que es el chapulín y los escorpiones. Así mismo contamos con la chinche de campo o cumil. Como la vez pasada nada más viniste y nos cotorreaste de que ibas a probar y no probaste, ahora te preparamos algo especial. ¿Sí? Tenemos aquí, para empezar, la chinche de campo. Es muy buena, nos ayuda para adelgazar sobre todo. ¡Ay, dame 10! Bueno, pues vamos a estar probando esto. La verdad tengo muchos nervios, estoy sudando, no sé si voy a vomitar, la verdad. Nunca me ha llamado los insectos, de hecho cuando voy a acampar, no me gusta ir a acampar por los insectos. Imagínense ahora probarlos, pues peor. A ver, venga. Ay, no, es que no puedo ni verlo. Esto está temblando. Está temblando. Bravo, bravo. Claro. No. Miedo. A ver, ya. ¿Qué tal? O sea, no me supo a nada, como quemado, como algo quemado. Este ya lo probé, este fue en el anterior video y la verdad sí sabe como a limoncito. Este no da tanto asco como el otro. Este sabe bien. Y este, el chapulín baby, me supo a pura sal, como a salsita. ¿Qué te parece? Te traje una sorpresa en especial para ti. Yo lo preparé, lo acabo de terminar de preparar y quiero que te lo comas. Bueno, está como más tiesa la otra, la Aquí otra está, está aquí está el mío. ¿Te parece? A ver, Ahí venga. Primero me lo partieron. Y me lo prepararon de una manera muy peculiar. Rodajas de naranja con limón y chile piquín. Pero no me atreví y Eva junto con su papá lo disfrutaron. ¿Pero a qué sabe? Como a la cabeza del camarón frita, ya sabes, como lo venden los japoneses, un poco sí. Ahora es mi turno. Pero no lo logré. Te invito a que pruebes el chapulín grande. Ay, no, este no quiero. Venga, venga. Ay, no. Venga, no. Sin miedo, venga. Tú también uno conmigo, ¿no? Ah, claro. Hasta de yo también. cruzadita. Ahí está, mira, no. Cruzadito. Bueno, venga. No es cierto. Así. Venga. Órale. Muy sabroso, ¿eh? Mm. ¿Qué tal? Muy bueno, ¿eh? ¿Qué tal? ¿Rico? ¿Sí? ¿Te gustó? Sí, me gustó, la verdad. Pues esto. Ahí vamos. Ahí vamos con el canal, poco a poco. Y ahora esta mandona, ¿quién me invitó? Este me gustó. ¿Ah, sí? También está como salado, Chawi. pero sí como que me tocó como algo jugoso. Ah, limón. Ojalá sea limón. No, sí, es al limón. Venga, Que pruebe ¿cuál es el hoy siguiente? la hormiga chicatana. ¿Está muy bien? Vamos con la hormiga chicatana. Venga. ¿Qué propiedades tiene esta? Ah, no, esta tiene propiedades no tiene ningún. afrodisíacas. Afrodisíacas. Por cada 100 gramos que tú te comas, no de veras, la noche no se acaba. ¿Para quién? ¿Cualquiera de los dos? No, o para ti tienes y para tu amigo, tu novio. Se lo debe tu- tomar el hombre, tu amante, comer el que hombre, sea, ¿no? Lo que sea, sí. Es más, No, amante. a mí no me invites. Yo la quiero. Yo no necesito. Sexy for my shirt, so sexy, yeah. El sabor es muy fuerte. Ay, no me digas Ah, eso. no, sí, pero es muy buena. Ya te dije las propiedades que tiene. No me importan las propiedades. Ay, Bueno, no. Bamba el que se raje. Venga, a las 3. 1, 2, 3. ¡Ay, qué rico! No. Ay, no puedo creerlo esto. ¡Qué bárbaro! No. Esto es único, ¿eh? Único. No lo vas a volver a probar en tu vida. Ay, sabe como a... Ay, no. ¿Qué tal? ¿Qué pasó?
No va a haber nada en la noche, si sigues así. Ay, no, que. O sea, me dio como un olor en la boca, Dios. Es un aroma muy fuerte. Es nueva. Esta hormiga sale en esta temporada. Es nueva. La acabamos de preparar especialmente para ti. Sabía como a chicharrón. Como es un animal que se acaba de cazar, tiene un sabor entre tierra y humedad. Es nuevo. No se ha secado por completo y es obvio de que tengas el sabor muy fuerte, pero de veras, entre más feo se vea, más fresco sea el animal, las propiedades son mejores, eso sí te lo digo. Con las propiedades del Shawit, sí, recordemos que los aztecas lo utilizaban únicamente para los emperadores, a los únicos emperadores se lo comían. No había, a la gente común y corriente no se le podía dar. Las propiedades de este animalito es vitamina A, B, C y el contenido de proteínas es del 90%. ¿Sí? Entonces, ¿quieres que te acompañe con uno? Sí, no, por favor. Es que no manches, hace rato que compré la hormiga, pues se me quedaron las patas, ahora tengo que las de las patas, pero no quiero acordarme porque no vomitar. Ya, olvídate de las patitas y venga, ya después ya solita con una patita como palillo. ¡Ay! 1, 2. No, ¿y por qué la tuya está más chiquita y la mía no? Más chiquita, está igual de grande que la tuya. Pero la tuya tiene más A ver, patas, amigos, ¿está igual o está más pequeña? ¿Verdad que no? No, está más grande, ¿vale? Bueno, ahí está. ¿Verdad que Ya cambiamos. Venga, a la 1, a las 2 y a las 3, venga. No. Te estás perdiendo. No, espérate, no puedo. A ver. Por mis manos. Por todas las de Yo Soy Beca. Ay, no, me da mucho asco. Ah, venga. ¿Qué pasa? Pues no me gustó nada. Es que ya lloré por esa desesperación de que no quería. Y aparte, ves en la cara así de pues más asco me da. Tarántula, ¿cómo la preparas? Bueno, la vamos a preparar de la siguiente forma. La vamos a sacrificar, ¿sí? La vamos a chamuscar para quitarle todos los pellitos y después la vamos a meter a marinar y después la metemos a freír. ¿Qué te parece? Y esta no tiene ni veneno ni eso, ¿se la quitan o cómo? Tiene veneno, tiene unos colmillos muy grandes el animal y obviamente lo que vamos a hacer es evitar que ahorita se estrese para evitar que obviamente nos ataque. ¿Te la pongo en la mano? No. ¿No? A ver, póntela tú si quieres en la mano. No, está enojada. Te voy a picar. Bueno, ahora te invito a que elabores la sal de chapulín. Agregamos chapulín para poder elaborar la sal de chapulín. Ahora vamos a probarla. Bueno, yo quiero probarla. Ya, vamos a probar la que estás elaborando. ¿Qué te parece? Un poquito en tu mano. Nada más va a ser un poquito para que... Ahí está. ¿Es muy salada? No. Esta está elaborada con una sal de montaña. Sí sabe como los chapulines, de hecho. Compramos codorniz, jabalí, víbora, armadillo, caracol, venado, avestruz, león y cocodrilo. ¿Tú eso te vas a comer? Pues no comer yo, pero sí prepararlo. Voy a hacer como que está muy bueno todo y no tomar así como que aspectos porque sí se siente feo. O no nos gusta tanto, pero hay que aguantar para saber qué sabe cada cosa. Vengan a probar estos insectos así como yo, les va a fascinar. Les mando muchos besos. Nos vemos en el siguiente Chao, video. hasta luego, los esperamos. Adiós. Hola chicas, ¿cómo están? Recuerden seguirme en todas mis redes sociales. Me encuentran en YouTube como Yo Soy Beca. Darle me gusta y retweet en Twitter. Seguir todos mis videos en Snapchat como beca.méndez. Hacer transmisiones en vivo en YouNow. Darle follow y me gusta en Yo Soy Beca Instagram. Y claro, platicar en Facebook como Rebeca Méndez. Nos vemos hasta la próxima, los quiero, besos.